Da ni really licio aliens yn dydyn. A sonic screwdrivers. A mae'n gallu hacio pethau ac unlockio doors. Daleks, Soltarans, Levine, Pobadoo, rhywbeth. Watson, Resting Consciousness. Cybermen. Daleks. Exterminate. Hynna di'r unig thing bron maen nhw'n dweud. Ie. Maen nhw'n licio lladd efo radiation beams. Mondas ydy yr ddeia jyst bod upside down. Ynde? Twin Planet Earth. Jyst bod upside down. Mae un o'n nhw yn throttle fyny. Un o'n nhw sy'n rhoid y brakes. Un o'n nhw sy'n dechrau neu lift-off. Yn I fi di mathu achos gwewdd. Ie. Pen shape weird. Voice weird. Ti'n meddwl bod nhw'n siarad Cymraeg? Ynddo. Yndyn. Mae spacesuits yn designed i stopio nhw bod yn mor oer ac stopio nhw disintegratio. Mae fa symud yn y dŵr, ond maen nhw'n practisio symud yn... Maen nhw'n practisio neu symud yn rownd yn gofod mewn dŵr. Peth yma sy'n mynd rownd a rownd a A nhw dweud mae feidania'n rili boeth, ond mae feidania'n rili oer, lle ti'n instantly freezo. Oer a tywyll ac yn lle'n ser a planedag fel y galaxy. Byw neis. Billions a trillions o miles o ffwrdd. Na. Llachai, mwy. Mae fa 100 milltir. Na mwy na hynna. Ond dwi'n meddwl hynna believe in aliens, ond fel... Ella os mae nain fi actually dweud ella creepy story am nhw, ella na I believe nhw. Cos mae wedi bod trio neud hynna efo ghost efo fi. Mae'n cymryd 4 diwrnod i cyrraedd space. Un diwrnod i cyrraedd the space itself. Tu allan yr atmosffer ni. Ia, ac ti'n gorau mynd rownd o planet lot o weithiau. Mae'n weithiau? 10 gwaith? Na, 5. Maen nhw'n fflio lawr yn y capital front, disgyn lawr, a wedyn maen nhw'n mynd trwy'r atmosffer disgyn yn y dŵr. I'r stratosphere, a wedyn maen nhw'n mynd ochr i'r landing pad. O ia, ac wedyn maen nhw ryw helicopter yn pigo nhw fyny.